Тая тото папа, тая бабу, тая деду, тая дядя Денис. А папа кымсысис? Ичӧтнас? Да. Папаыд эськӧ зэв ичӧтнас послушнӧйӧсь вӧліны дядя Денисыд. Тая тӧдан поди коді. Ме. Кодӧн тэ уджалан? Ме. Ме перво уджалі киномеханикӧн. Ме петкӧдлі кино. А ме тӧда, кодӧн деду уджалӧ. Кодӧн дедушыд уджаліс? Деду уджаліс молоковозӧн. Молоковозӧн уджаліс, уджаліс дедушыд трактористӧн. Вот. Сэсся механик вӧліс. Кор ме быдма, тан кодӧн ме кӧсъя лоны? Кодӧн? Спецназын. Спецназын кӧсъян уджалны? Ой, тэ кутшӧм менам молодец, да ведь? А ме тэнӧ любита, радейта. Ой, ме тэнӧ тоже, дона, любита, тоже любита, дона, тэнӧ.